Sí, mi rumannan, nos ta bai presentá e tema di awe tardi. Kaminda nos ta bai presentá e tema titulá E Gritu Duru Ta Presentá e Último Atvertensia na Humanidat. Hesus ta bai bini pronto i kada hende ku ta pensa, ku ta analisá, ku ta mira dilanti, ku ta razoná ta mira ku e mundu aki den e estado ku e mundu aki ta bayendo, ya ku e mundu aki no por perdurá pa muchu tempu mas. Nos no por bisa kuantu tempu, pero tur kos ta indiká ku algu grandi ta bai sosodé ku e mundu aki. I e loke ku ta bai sosodé ku ta Kristu Hesus ta bai drenta pa bin buska su yunan manera su Palabra ta bisa nos. Ora nos analisá e Palabra di Dios, e Palabra di Dios ta kumpli ku eksaktitut manera e Palabra ta skibí. P'esei Dios ta yama nos awe na bini na e Palabra, skucha na su bos, bini na dje, tende na loke ku e ta bisa nos, tende su instrukshonnan, pa asina nos por wòrdu prepará, formá pa e gran Reino di Dios ku ta bai bini pronto. Dios su último atvertensia na humanidat. Señor ta mustra nos e último siñal. Ya, Hesus a predesí na su disipelnan e siñalnan di e fin i ariba tur kos e último. Ya, anto ora nos sigui analisá kua ta e último siñal di e fin di mundu. Sumamente importante, ku un pregunta ku ta pone hende den tenshon, ya, kual ta e último siñal di e fin di mundu? Palabra di Señor ta bisa nos den Revelashon diesocho, unu. Hopi bia e hende ta pensa ku e último siñal ta den movementu di atomnan, di atombòmnan, den movementu di guera. Pero kiko Palabra di Dios ta bisa nos tokante di e último siñal? Siñal di e fin di mundu. Revelashon diesocho, unu ta bisa lo siguiente, Ta sumamente importante pa nos pone atenshon na loke ku Dios ta bisa, pasobra e kos loke ku Dios ta bisa ta esei ta sosodé. Señor ta bisa nos akinanan lo siguiente, Despues di tur e kosnan aki, despues di tur e kosnan aki, Mi a mira un angel, un otro angel ta baha for di shelu ku gran outoridat i tera a keda iluminá ku su gloria. Mi rumannan, segun ku mi ta studia e Palabra di Dios, segun ku mi ta analisá, segun ku Dios ta habri su Palabra den mi mente, mi ta yega na e punto ya mi ta haña mas konfiansa den Dios i mi ta yega na e gran realidat ku Dios ta na dominio total. Apesar di tur kiko ku e enemigu, Diabel, ke hasi, Dios tin e top kontrol. Ya, Dios ta moviendo di tal manera pa grama hende na arepentimiento i kombertimentu, pasobra Hesus a bai Kalvario, Hesus a resusitá pa bienestar di salbashon di humanidat. Dios ta dunando nos oportunidat tras di oportunidat pa nos bini na dje. Pero e hende hopi bia e ta tende, pero e ta ignorá e realidat di e Palabra di Dios. Te ora e realidat yega, anto e ora e hende ke kambia pero no por mas. Ta p'esei e Palabra di Dios ta bisa, Si awe bo a tende su bos, no hasi bo kurason duru. I Dios ta bisa nos, Despues di tur e kosnan aki, mi a mira un otro angel ta baha for di shelu ku gran outoridat, i tera a keda iluminá ku su gloria. Kual ta e angel ei? E angel aki a baha ku gran poder, gran outoridat. Tera a keda iluminá ku e gloria ei. Anto mi mester diskubrí ta kiko Dios ke bisa mi akinan, ta kiko Dios ke mustra mi akinan, ta kiko Dios ke bisa mi akinanan. Anto Señor ta sigui bisa. Ora nos sigui analisá e angel, palabra angel den griego ta nifiká mensahero. Wow! Ke men di si palabra. de angel den griego ta nifiká mensahero. Kiko Dios ke bisa mi ku esaki? Tene na kuenta ku Mateo bintikuater dieskuater ta bisa nos ku e evangelio di Reino lo wòrdu prediká na tur nashon, tribu, pueblo i lenga komo testimonio. Anto ken ta bai ku e evangelio? Ta e hòmber i e muhernan fiel di Dios. Ta p'esei ta bisa bo kinan e palabra angel ta mensahero. E mensahero ta hòmbernan di Dios ku a tuma e palabra di Dios na pechu, ku a bras'el, ku ta bib'el, nan ta avansá. Anto Dios ta bai hasi algu sumamente spesial, sumamente grandi atraves di e hòmber fielnan aki. Dios ta bai move nan. E mensahe ku nan ta bai kuné, e mensahe di shelu, e bèrdat di Dios ku ta pará skibí, Señor ta bai sagudí e mundu aki atraves di su fielnan. Hopi hende ta di focus riba guera. Hopi hende ta di focus riba problemanan. Mi rumannan, e kos ku hende mester ta di focus riba dje, mes nan no ta focus riba dje, ku ta e evangelio di Reino ku tin ki wòrdu prediká. Dios ta bai move e mundu aki atraves di su sirbidornan fiel ku e evangelio eterno. E ta mustra nos e palabra di Dios di angel ta den griego ta nifiká mensahero. Ta kla ku esnan ku ta iluminá e tera yen di e gloria di e Spiritu Santu ta e embahadornan riba tera, e yunan fiel di Dios. E palabra di Dios, mi amigunan, rumannan, ta hiba nos na konsientisá nos di e bèrdat. E palabra di Dios ta hiba nos na konosementu di Dios, konosementu di e realidat. Anto hopi hende ta buska sensashon i emocion, pero Dios ta kapasitá bo, Dios ta hiba bo na razoná, hiba bo na konosementu di e realidat di su palabra. Ta p'esei ta bisa nos den Juan diesshete, Juan shete diesshete, e ta bisa nos lo siguiente, Esaki ta bida eterna, ku nan, diesshete tres, Esaki ta bida eterna, ku nan por konosé bo, e úniko Dios i Jesucristo bo, kende bo a manda. Bida eterna ta konosementu di Dios, mi rumannan. Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi, Esta ku Dios den Cristo a enkargá nos ku e palabra di rekonsiliashon. P'esei nos ta embahadornan pa Cristo, komo si fuera Dios tabata ta spièrta dor di nos. Dos Korintionan sinku, diesnuebe i binti. Ki maravioso! Mi rumannan, e kos ku Dios ta bai a iluminá mundu kuné ta atraves di su mensaheronan, atraves di su sirbidornan fiel, atraves di esunnan ku a tuma e Palabra di Dios na pechu, ku ta hib'é na práktika, ku ta biba bou di e rèspèt, e temor di Dios. Dios ta bai move nan poderosamente pa su evangelio por yega komo testimonio na tur. Dios no bisa ku tur hende ta kombertí. Pero e evangelio ta yega komo testimonio pa momento ku Hesus manifestá den gloria, bo tabata sa e bèrdat. Bo a keda sin entregá bo bida na dje. E desishon ta den bo man. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi kon e profeta Daniel ta deskribí esaki. E profeta Daniel ta bisa lo siguiente, Daniel diesdos tres ta bisa asina aki, I esnan, skucha bon kiko e ta papia, skucha bon kon e ta skibí, i esnan ku tin disirnimiento, ke men di mi rumannan, pa yega na klaridat, pa yega na konosementu, bo tin ki para den trankilidat pa komprondé kiko Dios ta bisa bo, kiko Dios ta papia ku bo. Ta p'esei ta bisa, I esnan ku tin disirnimientu lo bria manera e splendor di e firmamentu di shelu, i esnan ku ta guia hopi hende na hustisia lo bria manera e streanan pa semper i semper. Ki maravioso! Dios no ta traha pa un tin traha pa loko. Sino Dios ta konse, Dios ta instruí bo, E ta siña bo pa bo bai konsiente pa guia hendenan den rektitut. Pa e hende por komprondé Kiko ke men di bandoná maldat, bandoná piká? Kiko ke men di bini arepentimiento? Esaki ta e realidat di Palabra di Dios. E mensahe aki unda ke yega, Dios lo hasta hasi su trabou sigur. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi, mi rumannan. Señor ta bisa, Di unda esnan, skucha bon, di unda esnan ku tin disignimiento ta saka nan poder pa iluminá henter e tera? Un mundu kompliká, un mundu ku maldat ta dominá, un mundu ku dia pa dia e bon ta pèrdendo influensia, e maldat ta dominá. Dios den den su oranan pik, promé ku tur kos terminá, promé ku tur kosnan sera, Señor ta bai iluminá e mundu aki ku su gloria atraves di su mensaheronan. Ta p'esei Señor ta yama nos awe, pa nos bini na dje i sea fiel te na fin. Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá, Señor a bisa. E mundu ta bira kompliká, pero bo tin ki tuma determinashon pa sigui dilanti. Anto Dios ta bisa, Di unda e mensaheronan di Dios aki ta saka nan poder pa iluminá henter e tera? Skucha bon. Echonan unu ocho ta bisa lo siguiente, Ma boso, skucha bon, ma boso lo risibí poder. Mi rumannan, na momentu ku Hesus a bisa disipelnan esaki, ta na e momentunan ku Hesus tabata bayendo laga nan despues di su resurekshon, despues ku el a papia ku nan, despues ku Hesus a kuminsá subi ta bai altu, ta bayendo laga nan. Hesus a duna nan e promesa pa nan bai spera i warda e spiritu santu. Despues, e ta bisa, Ma boso lo risibí poder ora spiritu santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, na henter Rodea, na i na Samaria, i te na e parti mas alehá di e mundu. E hòmbernan di Dios Esnan ku a kere, esnan ku a someté na e Palabra, esnan ku a determiná pa biba pa fe na e Palabra di Dios manera Dios ta bisa, nan ta bai wòrdu yená ku poder. Pero mi amigunan ku rumannan, awe tardi, pa bo wòrdu yená ku poder, e disipelnan aki ora nan a bai spera warda e promesa, tabatin algu ta sosodé ku nan. Pasobra ora nan tabata kanando ku Hesus, esun ku e tabata keta promé, esun ku e tabata na man drechi, tabata tin divishon den nan. Pero na momentu ku nan a bai spera e promesa, miéntras e disipelnan tabata spera e kumplimentu di e promesa, Nan tabata humiyá nan kurason ku berdadero arepentimientu i konfeshon di nan inkredulidat. Anto na momentu ku nan tabata hasiendo asina, na momentu ku e Spiritu Santu haña e kanal ku nan tabata humiyá nan mes, ku nan tabata konfesá nan mal den inkredulidatnan, e Spiritu Santu haña e kanal ku nan a wòrdu yená ku e poder di Dios. Ku di e Spiritu Santu. Anto einan nan a sali for di e aposento altu ku gran outoridat, ku gran poder, proklamá e evangelio di Dios. No importá ki menasa bin riba nan, pasobra nan mente tabata dominá, kontrolá pa e Spiritu Santu di Dios. Dios ta bai hasi mesun kos den e ora pik promé ku serada di tur kos yega. Dios ta yamando nos. E tempu ta kabando. Palabra di Dios no ta kos diskutí ku hende. Ta palabra di Dios no ta kos di buska pa kuenta ken tin rason si no. Pasobra Dios mes ta tras di su palabra. Dios mes ta abri mente di kada persona individualmente pa duna nan klaridat di su palabra. E desishon ta keda den bo man. Dios ta papia sumamente kla. Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. E palabra arepentimiento komo término teológiko ta e akto di bandoná piká. Na momento ku hende bini arepentimiento, e hende ta determiná pa bandoná piká. No ta eksistí pa hende bini arepentimiento sigui praktiká piká. Na momento ku e risibí konosementu, e ta pidi forsa djariba pa e por bandoná e maldat. Pero ta parse kosnan ta sosediendo nèt kontrali. Enton kada bes bo tin ki tende e palabra ai ta hende mitá. Mi rumannan, den Hesus tin tur poder pa nos vense. Ta p'esei ta splika e palabranan aki. Den e término arepentimiento komo término teológiko ta e akto di bandoná piká, aseptá e don di grasia di Dios di salbashon i kuminsá un Kompañarismo ku Dios. Na momentu ku mi kuminsá e kompañarismo ku Dios ei, mi mente ta den e Palabra, e Palabra ta papia ku mi, Dios ta papia ku mi, e ta impaktá mi, Dios ta duna mi forsa i poder pa mi bandoná e kosnan kontrali. Esaki ta e realidat. Desishon ta den bo man. Si Yahweh bo a tende su bos, No hasi bo kurason duru. Hesus ta bai bini, mi rumannan. Kiko nos ta hasi? E tempu ta kabando. Naturalesa ta papiando fuertemente. No tin poder humano ku por stòp e problema di naturalesa. Tur kos ta indiká ku e mundu aki algu grandi ta bai sosodé. I e algu ku ta bai sosodé, Kristu ta bai drenta. Pero promé ku e drenta, e ke pa bo ta prepará. E ke reskatá bo. Pero e desishon ta den bo man. Pasobra el a krea kada hende ku libertat pa skohe. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. E berdadero arepentimiento ta un kambio radikal den e aktitut pa ku piká i ku Dios. Romanonan 2:4 ta bisa lo siguiente, Òf boso, òf bos, òf bo ta menospresiá e rikesa di su kariño, toleransia i pasenshi, sin sa ku e kariño di Dios ta hiba bo na arepentimiento? Bo sa kuantu Dios ta tolerá ku mi? Bo sa kuantu Dios ta tolerá ku nos pa trata na hiba nos na arepentimiento pa nos por bandoná maldat? Bo sa kuantu e ta brasando nos, buskando nos pa saka nos for di e situashon, pero hopi di nos ta keda terko pa bira defensor di religion en bes di nos bira siguidor di Kristu. Dios su palabra ta den bo man, ta pa hala bo na dje. I Dios ta sigui mustra nos. Filipensesnan, Filipensesnan 2:13 ta bisa, Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Dios ta drenta, Dios ta impaktá, Dios ta move, e ta impreshoná bo, e ta drenta pa tal manera pa hasi su boluntat den nos. Bo no ke permití Dios drenta awe tardi? Bo no ta determiná ku ke sigui Hesus, mirando e situashon rondó ku ta pasando rondó di bo? Antes bo por tende aki i aya, pero aki wor mundu general ta den problema, den crisis grandi. Hombernan poderoso di tera ta engañando mundu como si fuera nan tin solucion. Nan mes ta den un panico pasobra nan ta consciente cu algo grandi a bay sucede cu e mundu aki. Señor ta yamando e ultimo advertencia na humanidad. I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. E ta bisa nos, I kua ta e mensahe ku ta iluminá tur e tera ku su gloria? Señor ta bisa nos den Revelashon 18, versíkulo 2 te 4. E ta bisa lo siguiente, laga nos pone atenshon. E ta bisa nos asina aki, E ta un mensahe di destrukshon. Mi ta bolbe ripití, I kua ta e mensahe ku ta iluminá e tera ku e gloria, ku su gloria? E ta bisa e ta un mensahe di destrukshon. E. di yamamentu na na e mesun tempu, ya pa ku e yunan fiel di Dios no peresé. E ta un mensahe di destrukshon, di yamamentu di mesun tempu pa e yunan di Dios no peresé. Señor ta yama nos pa nos bin bou di Su alanan protektor. Ta e úniko manera ku nos por wòrdu protehá. Ta e úniko manera ku nos por wòrdu salbá. Anto Señor ta sigui bisa nos, Un mensahe di destrukshon, un mensahe ku lo konmové henter e mundu. Mi rumannan, e Palabra di Dios ta fiel, e loke ku Dios bisa e ta sosodé, sea bo ta kere òf no. Señor ta sigui bisa, Un mensahe di destrukshon. I el a grita, skucha bon, i el a grita ku un bos poderoso bisando, Ata el a kai, ata e gran Babilonia a kai, i el a bira un lugar di biba pa demoñonan, i un prizon pa tur spiritu impuru, i un prizon pa tur para impuru i abominabel. Mi ta para sumamente ketu na e versíkulo aki. Pasobra desde ku Dios a spaña den mi mente, mi amigunan, hopi di nos no ta konsiente kiko ta biniendo riba nos. Ya nos ta sintiendo e ráfaganan di e orkan ku ta biniendo. Kon maldat ta dominá, kon hende ta birando algu inkomprendibel, kon hende ta determiná pa hasi malu sin rel. E mundu ta yegando den un situashon kaminda Dios a revelá esaki. Na momentu ku e Gran Babilonia kai, e spiritu di Dios ta hala atras, mi rumannan. E estado di e mundu aki ta bai kai den un situashon ku no tin palabra pa splik'é. Hende ta bai wòrdu kontrolá pa spiritu di demoño. Pasobra kiko ta pasa? E lugarnan di biba aki ta bai bira lugarnan di demoño, e mundu aki. E yunan di Dios ku tin e spiritu di Dios nan ta wòrdu seyá pa eternidat. Ta esaki Dios ta bisando nos. Ata el a kai, ata e gran Babilonia a kai, el a bira un lugar di biba pa demoñonan. Hende tin riba tera. E spiritunan di demoño nos no ta mira nan. Pero si el a bira un lugar di biba pa demoñonan, demoño ta maldat e ta hasi tòg? Ya nos ta mira kon maldat ta dominando ku no tin palabra pa splika. Akaso e spiritu di Dios sal atras? E ta halando atras poko poko. Señor ta yamando bo, kisas esaki ta bo último yamada awe. Kisas kaminda e mensahe aki ta yega ta bo último yamada. Si awe bo a tende su bos, no hasi bo kurason duru. El a bira un lugar di biba pa demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru i un prizòn pa tur para impuru i abominabel. Ki ora esei a sosodé? Ora Babilonia kai. Anto ora mi tin ki komprendé kiko ta Babilonia. Revelashon diesocho dos. Señor ta sigui bisa nos awe tardi. Babilonia ta un término abarkante ku Juan a usa pa deskribí tur e organisashonnan i movementunan religioso ku a apartá di e bèrdat. Anto nos ta bai mira nan un bek aki. Esei ta Babilonia. Anto ora Dios bisa, Revelashon diesocho ta bisa bo, Ate la kai, nan a bira lugarnan di spiritunan di demoño biba. Tin hopi kos ku mi por bisa boso awe tardi, pero nos ta sigui kana. Hopi kos ta susedendo kaba den nos bistanan. Hopi hende ta korendo tras milager, gloria den milager. Milager no ta garantia di salbashon, tende? Konosementu di Dios ta bida eterna. Ta esei mi Beibel ta bisa mi. Ta esei e Palabra di Dios ta bisa mi. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta bisa, Un mensahe di spièrtamentu na esnan fiel ku ainda ta den den eror. Señor su amor ta asina grandi ku no tin palabra pa splik'é. Pero Señor su evangelio ta yega na bo. E ta yega na mi pa konsientisá mi, pa spièrtá mi, pa bisa mi, Sali afó, mi pueblo. Sali for di e sistemanan robes. Ankra na e Palabra di Dios ku ta puru i santu manera Señor ta bisa. Anto Dios ta bisa nos awe tardi, I mi a tende un otro bos for di shelu, kende ta bisa, Mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Kiko e ta bisa? E ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Mi amigunan, mi ke pa bo ta konsiente awe tardi. E plaganan ku ta bai bini ta riba tur esnan ku ta bibando den desobedensia kontra e Palabra di Dios. Riba tur e organisashonnan, e movementunan religioso ku ta bibando kontra di Dios su boluntat. Nan tin e palabra wèl den nan man, pero nan ta kontra di Dios. Nos ta bai hasiel e kla kla un bes aki. Señor ta yamando nos. E mensahe ta bisa, Sali for di dje. Ora bo sali, Dios mester tin un pueblo riba kara di tera pa bo akudí na Dios, na dje. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta bisa, E último atvertensia na e mundu. E mensahe di spièrtamentu ta e kulminashon na e proklamashon di e tripel mensahe apokolíptiko. Señor ta bisa nos awe tardi, E evangelio ta ser prediká na henter mundu. Anto ora nos sigui analisá, e mensahe aki ta proboká e fin di tur kos. E ta mustra bo e realidat. E ta mustra bo, e ta konsientisá bo di e realidat. Fin ta yegando. Señor ke bo arepentimiento i kombertimentu, pero hopi bia nos no ke duna oido. Nos ke sigui den nos den nos situashon, grita konstantemente, Ai, Dios ta bon! Mirando un milager chikí sosodé, un kos sosodé, milager i nos a konfia den dje. Señor ke nos berdadero arepentimiento. Bo no ke hala bini na Dios? Bini na Dios konsiente. Bou di konvikshon, no bou di emoshon. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. E mensahe aki ta provoká e fin di tur kos. Salbashon pa medio di Hesus. Solamente den Hesus tin salbashon. No tin salbashon niun otro kaminda. Anto ora mi haña Hesus, Hesus su ehèmpel ku el a duna mi, ora mi kontemplá Hesus, Hesus su práktika, Hesus su ehèmpel, nos tin ku bira siguidor di Hesus. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi, E último atvertensia na e mundu. Revelashon dieskuater seis ta bisa, Un angel ku e evangelio pa hende pa henter mundu. Proklamá e ora di e huisio. El a bisa e kaida di Babilonia ta keda anunsiá. Ta atvertí na e remanente pa e no risibí e marka di e bestia i sufri di e plaganan. Mi amigunan, Babilonia ta tur e organisashonnan religioso ku a apartá for di Dios, for di e bèrdat. Gritando nòmber di Dios, tòg biba den desobedensia. Pero Señor tin su yunan, su pueblo eiden, den nan, ku e evangelio di bèrdat tin ki yega na kada un pa konsientisá nan, pa nan hala na e mensahe di Dios segun ta pará skibí. Segun ku Dios ta abri bo mente awe, tuma e desishon korekto pa alabí na Dios. Pasobra e plaganan ta bai bin kai. Esnan ku risibí marka di e bestia, nan lo no skapa. E shete mi último plaganan ku no ta leu pa bai kai, ku pronto nan ta bai kai. Nan ta kai riba tur e yunan di desobedensia, tur esnan ku a bai kontra di boluntat di Dios revelá. Señor no ke pa bo risibí nan, pero skohementu ta abo mes tin ke hasié. Señor ta kla pa duna bo su fortalesa, su poder pa bo vense. Su angelnan ta akampá rondó di bo pa bo vense. Su spiritu santu ta iluminá bo, yená bo ku e gran poder pa bo vense. Dios ke hasi tur kos pa nos, pa nos vense. Un kos ku Dios ke, bo entrega na dje i e ta fortifiká bo pa bo vense. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta bisa e último atvertensia na e mundu. Revelashon diesocho, unu di dos ta bisa, Un angel ta iluminá e tera. Huisio ta ser pronunsiá kontra Babilonia. Mi rumannan, e kos ta birando hopi serio, tende? Sea bo ta kere òf no. E mundu aki no ta bai bira mihó. Algun, algun ta ketu bai ta kere den prosperidat. Dios tene misericordia. Dios tene, Dios ta teniendo misericordia pa hiba nos na conocimento. Pero hopi di nos no ke tende. Bloke kos ta bai bloke riba nos. Ojalá nos huicio wordo abri pa caba. Pa mira e palabra di Dios na serio. Pasobra kos ta kabando. Diabel ta bai dominá e mundu aki, mi amigunan. Babilonia kai, e mundu aki ta bai bira un lugar kaminda spiritu di demoño ta biba, tur para impuru. Señor a bis'é, E spiritu di Dios ta bai hala tras. Si awe bo a tende su bos, no hasi bo kurason duru. Bo no ke bini na Hesus? Hesus ta yamando bo. Bin. Bin. E tempu ta serando. E tempu ta kabando. Noe prediká shen binti aña na gran multitut. Nan hasi chèrchi di dje, nan a ignor'é. Ora e realidat a yega, e ora nan a kuminsá bati na e porta di arka. Noe, bati pa habri pa nos drenta. Pero Noe no por a habié, ni maske kuantu e ta ke. Pasobra o loke ku Dios sera, no tin un hende ku por habié. Señor a duna hende tur oportunidat. Awe mesun kos Hesus ta dunando nos tur oportunidat pa nos bini na dje. Dikon nos ta hasi nos kurason duru? Dikon nos ta keda den terkedat, keda den egoismo? Dikon nos no por bandoná maldat? Dios ta duna nos poder. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Dikon? Dikon mi por ta determiná pa ban biba kristianismo den su puresa manera e ta? Dikon? Señor ta yamando. I Dios ta sigui mustra nos. E kaida di Babilonia ta wòrdu anunsiá. E remanente ta ser yamá pa sali for di Babilonia, pa e no partisipá di e plaganan. Sali for di e sistemanan robes, sali for den e eror, pa bo no partisipá di su plaganan, pasobra e plaganan ta bini riba e sistemanan robes, riba e siñansanan kontrali, riba e doktrinanan kontrali ku ta bai kontra di Palabra di Dios. Señor tin su yunan ei den. E úniko kos ku por saka nos ta pa ora evangelio den su puresa yega, pa konsientisá bo di e realidat. No tin tempu, mi amigunan. Bo mes ta mira kiko ta sosodé rondó di bo. Mira un kalentamentu di mundu en general aki. Tur hende ta grita, tur hende ta sklamando, Kiko ta pasando ku solo? Pero a wòrdu profetisá di e kalentamentu di e mundu aki. Ni maske kuantu kos hende ke bula riba kai abou, mira amigunan, nan no por drecha e situashon. Algu grandi ta bai sosodé, e algu grandi ku ta bai sosodé ta Hesus ta bai bin. Señor ta sigui bisa, I kua? I kua atvertensianan ta ser duná den e evangelio eterno ku ora e keda proklamá lo aporá e fin? Sumamente importante. I Dios ta bisa, El a bisa na bos altu. E echo ku e ta bisa na bos altu, e ta yega ku gran outoridat. E hòmber di Dios no ta bira rondó dje evangelio. Sea bo ta gusta òf no, e ta bisa e bèrdat den su puresa manera e ta. E evangelio ta yega ku gran outoridat. E ta bisa na bos haltu, Teme Dios, respetá Dios. Pasobra Dios su palabra ta kumpli ku esaktitut. Loke ku Dios bisa ta kumpli. Dios no ta bira rondó. Su misericordia t'ei ta pa salba bo. Pero hopi biaha bo ta ser terco. Bo no kere, bo ta mira e cos. Bo ta mira e realidad, pero bo no ke decidi pa sigui cana cu Jesus. Pretende den bashi. I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun, skucha bon kiko e ta papia, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman, fuentenan di awa. E ta konsientisá bo, e ta duna bo e mandato pa bo adorá e úniko Kreador. Tene na kuenta ku e último yamada aki, atvertensia aki. E angel ta bisa bo pa ken bo adorá. E ta konsientisá bo. Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Adorá e, e úniko. Pero ora nos sigui dilanti, e ta bisa nos den e mandamentu aki, Ku ta di kuater mandamentu ku diabel ta buska manera kita fo'i mente di hende. Ku hopi ta grita borotá, sin para ketu, sin analisá e palabra di Dios. Grita borotá. Kisas si pasobra nan tin boka pa papia, nan ta papia, pero nunka nan a para ketu investigá. Anto esei ta desgrasia di humanidat. Nos ta sali na defensa di algu sin sa kiko nos ta defendé. E ta bisa nos den Éxodo 20, versíkulo 8 adelante, e di kuater mandamentu den e lei di Dios. Diabel ta atakando e lei di Dios. Pero nos ta ban papia. Éxodo 20, versíkulo 8 ta bisa, e di kuater mandamentu, Kòrda dia di sabat pa santifik'é. E palabra sabat ke men di sosiegu. Pero Dios di, Kòrda dia di sabat pa santifik'é, pasobra tin un dia. Ta p'esei mi sa bo, Kòrda dia di sabat, pasobra tin un dia stipulá. Kaba e palabra di Dios ta papiando kla. E ta bisando kosnan kla. Pero hopi bia nos ta resa, resa robes. Tin bia nos ta resa ku prehuisio den nos mente, ta p'esei nos no ta haña klaridat. Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag tra i hasi tur bo trabou. Tin un dia, kualke dia no por ta sabat. Tin un dia stipulá. Seis dia bo mag tra i hasi tur bo trabou. Sigui skucha. Ma, e ta kapta mi atenshon, e di shete dia, Ta sabat di Señor bo Dios. Ke men di ora bisa mi di shete dia, ta sabat di Señor mi Dios, mester tin e promé dia. Anto mi tin ki bai detektá ta kua ta e promé dia. E promé dia ta djadumingu, tende? E dia ku nan ke proklamá komo dia di sabat, komo dia di Señor. Ku Dios nan ku no tin outoridat di shelu. E di shete dia ta sabat di Señor. Si djadumingu ta promé dia, Hesus a muri riba un djabièrnè. El a keda den graf riba e di shete dia. El a resusitá riba e promé dia di siman. Bíblikamente, e promé dia di siman ta djadumingu. Konta dje promé dia di siman, di dos, di tres dia, e di shete dia ta djasabra. E dia aki ta sumamente importante, pasobra e ta bisa bo, den dje Señor a pone su seyo. Den dje, Señor a duna bo su siñal. Den dje, e ta mustra bo ten ken ta e e úniko Kreador. Ta p'esei Revelashon a bisa bo, Teme Dios i dun'El gloria, i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Anto, kada momento ku bo yega n'e di shete dia, ku ta e Sabat di Señor, e ta keda rekordá bo di e úniko Kreador. No tin espasio pa bo adorá otro kos na lugá di Dios. Kon kla mas bo ke pa Dios papia? Kon kla mas bo ke pa Dios bisa bo awe tardi? E ta bisa, Ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Mi ta sigui lesa. E ta sigui bisa, versíkulo diesun, Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, bai Revelashon ku nos a kaba lesa, den seis dia Señor a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. Riba e di shete dia el a sosegá. Anto despues ku Dios a Dios a sosegá, no hende sino Dios, pasobra Dios a krea hende riba e di seis dia. Riba e di shete dia Dios a sosegá. E ta e promé ehèmpel máksimo riba e dia di sosiegu. Dios a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i santifik'é. Loke ku Dios bendishoná ta keda bendishoná. Esei ta e gran realidat. Señor ta yamando nos. Señor ta konsientisando nos pa nos por biba bou di konvikshon, no bou di emoshon. Señor ta yamando nos. Bo no ke dal e pasonan bini na Hesus? Anto mi amigunan, tin algun bosnan ku ta borotá. Mi ta gosta, mi ta gusta ora nan ta borotá. Sí, pero bo tin ke hasi kiko riba sabat, sí, pero pero. Mi rumannan, mi ta yama Dios danki, pasobra e kos ku ta biniendo, ta biniendo hopi fuerte. Temporada di Covid, nan a pone esaki na prueba. Nan a hasi un tèst ku e mundu aki. E promé dia di siman ku ta djadumingu, nan a retené tur hende paden. Obligatoriamente. Obligatoriamente e hende ta someté, e tin miedu, e tin temor di hende, di outoridat humano. Pero e ta laga outoridat di shelu kai. Tur hende keda paden. Niun hende move. Nan a shut down mundu kompleto. Pa poder humano. Dios ku a krea mundu ta bisa bo kòrda dia di sabat pa santifik'é. E di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Señor a bendishon'é, el a santifik'é. Kiko ta bo problema? E angelnan di Dios ta akampá rondó di esnan ku ta teme Dios, esnan ku tin rèspèt di Dios. E angel den Revelashon ta bisa bo, Teme Dios i dun'é gloria. Ke men di ora mi ta bai den desobedensia kontra di Dios? Saka bo som. Señor su miserikòrdia e ta tolerá ku hende asina tantu pa trata na trese nos na realidat. Pero mi no sa te na unda e ta tolerá ku bo. Si awe bo a tende su bos, no hasi bo kurason duru. I Señor ta sigui yamando, Señor ta sigui papiando. Kua dia? Kua dia ta dia di Sabat? Djadumingu òf djasabra? Hm. Nos ta bai tende poko kos, kisas ku nos no ke tende òf ku nos no ta sa. Hopi di nos ta adorá loke ku nos no sa kiko nos ta adorá. Hopi di nos ta sirbi loke ku nos no sa kiko nos ta sirbi. Señor ta bisa lo siguiente. Awor tin un Kua dia ta dia di sabat? Djadumingu òf djasabra? Ban. Awor tin un gran konfushon. E gran konfushon ta kua dia ta dia di sabat? Djadumingu òf djasabra? Señor ta bisa lo siguiente, Algun ta bisa ku djadumingu ta e di shete dia, skucha bon. Algun ta bisa ku djadumingu ta e di shete dia i na mes tempu nan ta bisa bo e promé dia ku e ta e promé dia di siman, domingo di resurekshon. Anto mi ta puntra hende, kua ta kua? Si djadumingu ta di shete dia, kon por ta posibel ku djadumingu mes por ta e promé dia di siman ku ta domingo di resurekshon? Kon por ta posibel? Señor di kòrda dia di sabat. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. E di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. E promé dia di siman, bíblikamente ta djadumingu. Señor no ta brua traha un tutu. Señor no ta brua e kos den otro. Señor ta bisa bo e kos manera e ta. Pero e poder ku a kambia tempu i lei ta bruhando humanidat. Dikon nan ta bruhando humanidat? Pasobra hende ta siguiendo siegamente, sin investigá Skritura. Ta esei ta nos desgrasia. Nos ta siguiendo loke ku nan bisa, gritando, bulando, gritando brasa den laira, sin investigá. Mi amigunan, bo ta bai skol. Bo ta dediká tempu pa lesa, pa skudriñá e Palabra? Dikon ora yega na spiritualidat bo ta bai riba e emoshon, bo no ta skudriñá? Dios ta yamando i Dios ta sigui bisa, Skucha bon. Loke ku nan a skibi. Anto boso sa kiko mi ta gosa di e poder aki, e reino aki? Ku nan bisa be vokal, nan a skibié. Ta pa bo sa nan pensamentu, pa bo sa e reino aki su kerensia. Ta bo ta disidí pa sigui e reino aki. Anto nan ta but'é den kua obra e ta tambe. E ta bisa e Iglesia Katoliko, Den birtud di su mision divino, e ta bisa, E Iglesia Catolico den birtud di su mision divino a cambia e dia di Sabat pa djadumingu. Daniel shete 25 ta bisa bo di e poder cu a cambia tempo y ley. Anto e poder aki ta e poder catolicismo. Nan ta rekonosé, nan a skibié, nan bisa bo vokal, nan a skibié. Nan ta bisa bo den birtut di su mishon divino a kambia e dia di sabat pa djadumingu. Ata e obra aki, Catholic Mirror, organo ofisial de katedral Gibbons. 23, 9, 18, 93. Nan a skibié. Nan ta bisa bo flet. Dikon tin tantu pretenshon? Dikon nos no ta skudriñá? Dikon nos no ke sigui Dios su palabra manera Dios ta bisa? E ta sigui bisa. Daniel shete ta bisa nos di e poder ku a kambia tempu i lei. Sigur ta e mishon divino ku e tin no ta di Dios. Pasobra e bisa den birtut di e mishon divino nan a kambia e sabat pa djadumingu. Imposibel! Dikon ta imposibel? Skucha. Wak mi amigunan, tene na kuenta ku Dios a baha bin abou ora e mester a skribi e Dies Mandamentu. Tur e Skritura Señor a usa apartá hòmbernan pa skribi, inspirá pa Spiritu Santu, nan a skribi e Skritura. E úniko kos ku Dios no a permití hende skribi, e mes a bin den tòp di Seru Sinaí pa skribi. Éxodo 31, 18. Dios mes a skibi e lei ku su propio dedenan. Na momentu ku el a duna Moisés e dos tablanan di piedra ei, bin abou kuné, Moisés haña e pueblo ta adorando Baal, adorando e statua ku nan a traha di oro. El a dal e Dies Mandamentunan abou kibra. Señor no a permití Moisés skibi e Dies Mandamentunan. E di ku Moisés, Bai bèk, buska dos tabla, bin bèk ariba pa mi mes skibi nan. Ke men di Dios, den Dios no tin kambio, mi rumannan. E poder ku a kambia e sabat pa djadumingu no ta di Dios. E kosnan ta duru tin bia pa bisa. Pero si bo ta un hende ku ta para ketu skudriñá, bo ta yega na e konosementu. Anto mi ta sigur ku Dios ta hiba bo na e konosementu, pero e desishon ta abo ta keda sin skohe loke ta korekto. E tempu ta kabando riba nos. Anto sigui skucha loke ku nan ta bisa bo. E ta bisa bo den katakesmos. Loke katisashi di e kombertínan ta bisa, Kua ta e dia di Sabat? Diasabra ta dia di Sabat. Loke katisashi ta bisa bo, nan obranan, nan ta bisa bo flat ta kua ta e dia. Diasabra ta dia di Sabat. Anto loke ku nan ta sigui bisa bo den katakesmos, den katisashi, dikon nos ta opservá e djadumingu en bes di sabat? Skucha, pasobra e Iglesia Katóliko a transferí e solemnidat for di djasabra pa djadumingu. E poder den Daniel shete 25, ku ta e poder katóliko, El a kambia Sabat. E úniko poder ku ta diferente for tur outoridat riba kara di tera, polítiko o religioso, ku ta dominando, ku ta moviendo di tal manera pa mantené mundu den engaño. Señor a trese su Skritura pa bo. El a pone den bo kas. Tur esnan ku buska mi di henter nan kurason lo haña mi. Desishon ta den bo man. Mi sa kiko mas tin ki bisa awe tardi. Un kos mi ke bisa bo, ku kos ta kabando. Señor ta yamando bo. Señor ta yamando nos na berdadero arepentimiento. Ta sinsero ku bo mes i akudi. Mi sa ku bo a kustumá tal sistema, pero aki ta bida òf morto, mi amigunan. Skohe awe, ken lo bo sirbi, Dios òf Baal? Anto Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Señor ta bisa, E mensahe di di dos angel. I un otro angel, un di dos a sigui bisando, El a kai, ate gran Babilonia a kai. Esun ku a hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon, di e pashon, di e rabia di su inmoralidat. Su inmoralidat, e ta biba den desobedensia kontra e palabra di Dios. Daniel shete 25 ta bisa bo ku e poder aki e ta papia kontra e Altísimo. Su doktrinanan ke ta para p'e, su siñansa, su predikashinan ta kontra di e Dios Altísimo. E poder aki no ta bai kambia. Denominashonnan religioso a sera un moketa awor aki kuné. Prosetantismo apostatá a uni bèk bou di e poder aki. Gran Babilonia. Nan ta kontra di algun siñansanan di dje, pero tòg nan ta tene na e dia ku e a kambia, ku ta djadumingu. Nan ta defendé un djadumingu ku no tin niun kaminda den Beibel ku ta duna outoridat pa bo warda e djadumingu aki komo dia di Señor. Señor Palabra di Dios ta bisa bo di shete dia. Dios ta yamando bo, mi hermano. E kos ta serio. Tempu ta kabando. No tin tempu mas pa bira. Señor ta bisa e mensahe di e di tres angel. Señor ta bisa, I un di e i un di tres angel a sigui bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen, e bestia ta e poder di denominashon katolismo. E ta duru pa bisa. Su imágen ta e promé dia di siman. Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios. E último plaganan ta bin riba bo. Ken a bis'é? Dios. Señor su palabra ta fiel, e ta kumpli ku eksaktitut. Dios no ta faya. Dios no ta bisa kos anto keda sin hasié. Pero promé ku e kos sosodé, e huisio a bin, e ta spiertá bo, pasobra Hesus a bai Kalvario pa bo, pa bo salbashon, pa mi salbashon. Hesus a drama su sanger pa abo i ami su salbashon, pa reskatá nos. Den Hesus tin poder pa nos vense. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Kon mas bo ke pa Hesus manifestá su amor pa bo? Ku tur bo debilidatnan, ku tur nos debilidatnan, den Hesus tin viktoria. Simpelmente kere, aseptá, entregá bo mes na dje. I Dios ta sigui bisa, I e biña di Dios di su furia, furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru, ora e bisa ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia, ke mende mi rumannan, e huisio final aki no ta mesklá ku miserikòrdia, tende? Ora Hesus a grita, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? El a sinti e separashon. Mi rumannan, bo ta bai paga, bo ta bai paga bo so pa e huisio ku ta bini riba bo, e no ta mesklá ku miserikòrdia, saka bo som. Ku ta basá puru den e kòmchi di su rabia, i i e lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel, den e presensia di e angelnan santu i den presensia di e Lamchi. I esnan ku ta adorá e bestia i su imágen no tin sosiegu di dia ni anochi, i tur ku risibié, risibí e marka di su nòmber. Saka bo son. Pero Dios amoroso. Dios tin un pueblo riba kara di tera. Ata aki e pasenshi di e santunan. Mi rumannan, kana den Dios su stapnan riba e mundu aki ta eksigí hopi pasenshi. Ta eksigí forsa pa bo por kana den su stapnan. Ta p'esei ta bisa, Ata aki e pasenshi di e santunan, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus. I pa nos terminá, Señor ta bisa, I hopi ta esnan ku ainda ta den Babilonia. Anto Señor ta bisa, Revelashon diesocho kuater, I mi a tende, i mi a tende otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo. Mi amigunan, pa mi sali, Señor mester konsientisá mi. Anto ora e konsientisá mi, mi rumannan, bo tin ki tuma un desishon pa sali. Si bo no ke sali, e konsekuensia ta bo mes a sufri. Un otro, sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Mi amigunan, e momentu sero ta yegando. Hesus ta bai kaba ku su trabou. E ta intersediendo aktualmente den e santuario selestial pa bienestar di bo salbashon i mi salbashon. E evangelio eterno ta yegando komo testimonio. E n bisa ku tur hende ta kombertí, pero e ta yegando. Bo no ke entregá bo mes na Hesus? Bo no ke bisa Señor atami aki, someté bo mes na dje? Ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi. Ku bon Dios por yuda nos, mi amigunan, pa nos por entregá pa Dios por prepará nos pa su Reino ku ta bai drenta pronto. Mi n sa ki dia ni ki ora, pero tur kos ta indiká ku Hesus ta bai bin. Mi ta baha mi kabes pa un palabra di orashon. Danki Tata un bia mas pa bo grasia i bo miserikòrdia ku bo tin ku nos. Danki na e manera ku bo abri bo palabranan. Danki na e manera ku bo usa mi, Señor, komo instrumento. Sigui forma mi, prepara mi, Señor, i sigui usa mi komo instrumento i almanan ku a skucha. Yuda nan, Señor, pa asina Tata nan por someté nan mes na bo. E tempu ta serando. Tur kos ta indiká ku e mundu aki ta yegando na su fin. Tene miserikòrdia di nos. Yuda nos, Señor, pa nos no simpelmente skucha i sin duna atenshon. Keda ku nos, huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn. Dios bendishoná kada un di boso.